Ay, huraw na. Salamat ta luminapos si Ada. Why, why, why? Layle. Sain ka hali, boy? Ha? Sain ka hali? Tigpaparahalat ta ka duman sa harong. Dai ka man duman. Nahali pa sana ako duman sa ano kasubago. Nasa pagpakulo ako kasubago ki Ada. Nasa pag? Pakulo. Pakulo? Oh, si Bagyong Ada. Ang sabi ko baga sa imo, piprituson ko si Bagyo. Iyo mananggad, tinaram mo sa kuya kasugma mananggad. Pinakalakagaan ko muna siya, linabunan ko muna. Oh, 36 anyos na baga siya. Ah, ngunyan, iyo mananggad. Prinitos ko sa iba, sabi ko sana baga sa imo, buda, inumba ko siya sa iba. Inumba mo? Ay, salamat. Dai na alam mo sa mananggad si Ada. Oo. Ano sa istoryahan nindo ni Ada? Sabi ko sa iya, "Ada, don't disturb me." In-English mo? Oh, naabala baga ako. So, ano sabi ni Ada? Naghagad man siya ki sorry. Sorry nga yabos ko la. Ah, maurag pala nung uro. Ngunyan, dai na ako nadara sa suri-suri. Sinako ko siya. Pigpara-rapas ko kan sigid, nasudara-dara ko. Pak, pak, pak. Nabungog, dai na kinamati. Linag ko sa kaldero, pinakuloan ko. Linabunan. Linabunan ko muna. Oo, nagduman ang gana. Puto ngani, kinagan ko kita payas. Ay, wala ko, prinitos mo. May sinabawan ngani pa. Ah, may sinabawan. Apisar kan sinabawan, may umba, may prinitos pa. Ay, may tulo lang na putahe. Ayan, ayun, maurag. Malipot-lipot man ang gana, no? Ngunyan, muya kang ngunyan na tumana kang bagyong inumba, sinabawan, prinitos. Pwede, pwede, pwede. Iya? Oh, pwede, pwede. Ah, ta ngunyan sana ika makakatana ka. Sige daw. Pero dai mo pag-istorya namin sa iba. Oh, dai. Sa ako man sana may kakayang ka. Ayo, ayo, ayo. Problema sa kuya. So, sinabawan, isus na lumoy. Pero hain, so, ano mo? So, aray? So, daradara mo baga ang pangrapas? Inuli ko na baga naman sa indo. Inuli mo na? Oo. Ah, minahagad nga daw kang bahaw ko ta duman sa indo. Ang problema, man ka nagluwas ki bahaw. Eh, sayang man ang... Ang ngunyan, ako, dai maimot. Malasahan mo so bagyo na sinabawan, inumba, prinitos, duman ka sarong diyan. Ayaw, dai problema. So, iba ngani, mainit ako kaito, ta malipot na. Kuya, igaron may bisita ka, ta may nakakotse. Ay, muya man garon tumana. Oh. May muya man kita na. Ay, kita na. Ano? Ano? Oh, initon ko na. Ah, sige, sige. Ha? Kumuha ka na duman ki duwang bilog, ta pulutanan ta siya. Sige, sige, sige. Nakainom-inom. Kaya gabos na bagyo, umagi pa kamo, bumalo-balo pa kamo umagi digdi. Ha? Turoy man daw ako, tanganing nga maukudan ko man. Dai, ako lang an may kakayang ka. Ano naman yun? May mga, ano ako kan? May mga seremonya ako kaya. Mga seremonya? O, halato nga, ta makua ako ki bilog, ha? Sige na, sige na. Ah, paano? Sa gabos na mga bagyo, ha? Dai nanggad kamo magpaparaagi digdi sa Albay, ha? Partikular digdi sa Bacacay. Labunan ko kamo. Umbaon ka. Prituson ta ka pa. Ang hasta. Ito may makikita na garo. Kan sinabawan na bagyong Ada, prinitos, o hala. Siya.